Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơkhăp ih kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lê, yua ră anai kơmơi ƀuh lu mơta, tơpul mơnuih, jring jre đe pơhnar djăp tơpul mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng ră anai. Yua anŭn dŏ rŭng răng ta ƀuh laih kơ tơlơi kơnuk kơna phung roh, laih dơ̆ng ñu plư pơčŭt tơdruă ta grăp hrơi mông ñu ĕp mơneč ră anai. Ñu thâo laih, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Hiư̆m pă ñu kiăng ngă, kiăng brơi kơ ta lĕ luh hrŏm tơ ñu, djai hrŏm tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn mông anai mơi mơdah Yuan pia ƀă iâu anŭn cảnh báo với người dân thường Tây Nguyên. Brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi anai. Ta anăm pơmĭn ôh, kâo lĕ kâo đaŏ Ơi Adai kâo mơak laih. Kâo ƀu kiăng huĭ ƀa dih, ƀu dơ̆ng lăng pô anai, kâo anăm kâo đaŏ Ơi Adai kâo mơak laih kâo. Kăng ta đaŏ Ơi Adai, kăng jai kơ ta djai kơnung djuai, kăng đaŏ Ơi Adai, kăng răm jai kơ tơlơi jăn ta, tơlơi jăn ta pô. Hlơi ta jing ră anai. Ta brơi ta thâo krăn anŭn. Anŭn lu mơnuih kơmơi hmư̆ mơi pơhiăp rai mơ̆ng ƀôn sang, wơ̆t pơ anih čăt ngao, wơ̆t lu ayŏng adơi dŏ tơdruă. Đa abih tơlơi čang rơmang yơh. Đa lĕ kâo đaŏ đaŏ đĭ kâo ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar ôh. Đa lĕ ƀuh kâo anai ngă bruă kơđi čar kâo ƀu kơ hrăp yơh kâo đaŏ kâo thâo yơh Ơi Adai. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun, tơm kơmơi hmư̆, tơm mơi kâo thâo kơ tơlơi yet lê anai. Anŭn ñu brơi ta pơñen lăng kơ ta hơget ta jing. Ta pô hlơi. Ta hơdip lŏn ala ta hơdip yua kơ hlơi. Anŭn tơlơi hơdip ta lŏn ala anai abih bang dram gơnam mơnơ̆ng mơnuă rŏng ruăč lŏn ala anai. Pô hlơi ngă pô anŭn yua yơh. Ƀu hmâo ôh Mi krŭ lĕ Jrai ta hmâo. Ƀu djơ̆ ôh Jrai ta krŭ hmâo kơ Mi hmâo ôh. Tơlơi hơdip ƀơi lŏn ala kar kaĭ, pô ƀơi ƀơ̆ng pô anŭn kơ trơi. Pô ƀơi krŭ pô mơ̆n kơ thâo, pô ƀơi hrăm pô anŭn kơ rơgơi. Anăm čang pô dih, čang pô anai ôh. Anŭn mrô sa mơi mơtă, mơtăn kơ ană ƀôn sang. Brơi ta thâo pô ta hlơi. Anăm păng kơ arăng ôh. Yua hơget kơmơi lĕ arăng ta anăm păng kơ arăng ôh, yua dah ta ƀuh laih. Mơ̆ng rơnŭk rơnŭk hlâo dih, yua kơ păng kơ arăng. Yuan ñu thâo laih net kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Ih đaŏ ñu lĕ ih đaŏ kơ Mi. Tơdah ih krŭ lĕ ñu lĕ ih krŭ yua kơ Mi mơ̆n, sử dụng ih, ih ƀuh yơh. Đaŏ Công giáo lĕ ñu đaŏ yua kơ Prăng, ih ƀuh yơh. Ta ƀuh laih kơ tơlơi anai, ñu lĕ kơ ta anŭn. Ta ƀu djơ̆ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, ñu. Pơtăm ta lĕ đaŏ kơ Mi, ñu lĕ đaŏ kơ Mi. Pơ ñu đaŏ, ñu đaŏ kơ hlơi ñu. Ih ƀuh yơh. Ta đaŏ ñu lĕ ta phản quốc, đaŏ ta lĕ bán nước, ñu hại dân ñu lĕ. Chống cộng sản, chống đảng ñu lĕ, chống nhà nước. Ta đaŏ ta anŭn ñu lĕ. Pơ ñu đảng cộng sản ră anai ñu pŏk Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Hlơi ñu chống? Ñu chống người dân bản địa, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu chống người dân bản địa, chống Đức Chúa Trời kơ ñu pô. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai hmư̆ arăng lĕ amen, amen, ta mơ̆ hmư̆ lĕ hao pơdih, hao pơdih. Tơlơi đaŏ kăn thâo krăn amen, ñu ngă amen. Arăng pia pơngŏ, ñu pơngŏ mơsĕ ră dêh kông nong, ñu ƀuh yơh, dêh kông nong ƀuh yơh. Kŏ ñu, ñu pha tlôn ñu mơdê mơ̆n. Anai lĕ kơbao ñu lĕ eo rơmô ñu lĕ hơnuă. Tŏ lĕ thâo tơlơi đaŏ kâo ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar ta. Kơ kâo kiăng ñu lĕ. Dah ta ngă bruă kơđi čar djai mơ̆n. Ta ƀu ngă djai mơ̆n. Si ngă tơlơi djai. Abih bang ta djai soh. Brơi djai lĕ hiư̆m pă lĕ djai arăng thâo anăn ta pô. Anŭn ta kiăng ta arăng brơi. Yua dah mơnuih ta hơdip lŏn ala kơ ta yôm. Ta yôm lĕ, tơlơi đa dram gơnam ƀơi lŏn ala đa lĕ. Arăng tơña ta lĕ, đa lĕ mơnuih lĕ ñu pơdrŏng kơ lŏn ala, ñu lĕ kơ hmâo lŏn ala lu. Đa lĕ kơ hmâo kơ sang lu, lĕ kơ hmâo prăk mah lu yơh, kơ pơdrŏng. Ƀu djơ̆ anŭn. Mơnuih thâo hluh, thâo krăn. Hmâo ană mơnuih, hmâo ană biă, ană čô. Anŭn yơh yôm ta pơdrŏng. Khă dah pô sa čô ñu lĕ kơ pơdrŏng, kơ hmâo mah, kơ hŏk mơak, kơ pơdrŏng yơh kâo. Kâo ƀu kiăng mơnuih ôh. Hiư̆m pă tơ ñu djai brŭ tơlơi kơnăp tap mah ñu kơsăk prăk ñu sang ñu hiư̆m pă. Tui hiăp kơ ñu thâo skung ñu mơ̆n. Thâo ưh kŏ ñu mơ̆n hă? Ƀu thâo ôh. Ană biă ta yơh, tơpul ta lĕ ană biă ta lăm sĕ hŏ mrăm pô phao met wa. Dram gơnam ană ih kiăng lŏn ala kơ jăng čê đôč. Samơ̆ mrô sa ih hmâo arăng hmâo tơlơi prăk mah, dêh dâo, dram gơnam lă. Samơ̆ ih hmâo ană ƀiă ih yôm yơh. Ană ƀiă ih yôm. Arăng ƀu huĭ ôh kơ tơlơi prăk mah ih. Prăk mah ih lŭk ƀơi ñu či ngă đŏk thâo ôh. Mơguah ih hmâo, mơguah ih djă tlam arăng djă prăk. Bơ ană mơnuih ană ƀiă ană čô anai hiư̆m pă. Ană čô arăng huĭ mơnuih ta lĕ ñu hmâo kơnuih ană ƀiă. Khă dah amĭ ama rin ƀun tơ mơ̆, ană ƀiă ñu lu arăng ƀu khĭn ngă. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆ Ơi Adai pơjing ta hiư̆m pă. Ñu kiăng ta hmâo mơnuih mơnam, rưh mơnuih mơnam. Ñu rưh lĕ kơ ta, ta hmâo ană kơnung djuai čô čĕ ta lu lar. Mă lu lar kơ thâo kơmpŭ, thâo iâu laĭ, thâo kơnang kơ ñu. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ñu. Anŭn tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn hmâo đuč đač ôh, met wa. Tơdah ta thâo pơñen, tơdah ta thâo lăng abih bang bruă, ta hmâo rŭng ôh. Tơdah ñu lĕ ôh kâo mơdrŏng lah, ăt ñu hơdip mơguah tơl tlam mơ̆n. Tơdah ñu ôh kâo anai ƀun ƀin pơmă lah, ăt hơdip mơguah tơl tlam mơ̆n. Kar kaĭ. Pơhiăp Yuan ñu, hiư̆m pă ñu pia, không ai hơn ai ñu lĕ. Thời gian này, anai yơh. Ih ƀuh yơh čar arăng hơnai. Tơka thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar Việt Nam ñu ngă či truh kơ ñu. Ih lăng lĕ čar Nga, ih lăng čar Palestine, čar Israel, ƀôdah čar Ukraina, hiư̆m pă ih ƀuh. Anai ñu lŏn čar ñu lu ƀiă mơnuih mơdrŏng sah biă mă yơh. Hŏk mơak mơ̆ng blung anai yơh, ka hmâo tơlơi truh. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ tơlơi truh. Tăp năng lŏn dơr hmâo dlom đa asâo bui ƀơ̆ng ih đa djai. Đa hơklah pơdih, klah pơdih yơh djai. Anŭn anai tơlơi prŏng lŏn ala. Gưt dram gơnam lŏn ala ñu luăt đuaĭ klĕ lŏn ala yơh. Gưt dram gơnam Ơi Adai ñu čơpăt klĕ pơ. Hlơi dram gơnam Ơi Adai? Djơ̆ mơ̆ prăk, djơ̆ mơ̆ mah. Dram gơnam Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆ sang, djơ̆ mơ̆ rơdêh. Ƀu hmâo ôh met wa. Dram gơnam Ơi Adai, ta pô dram gơnam Ơi Adai. Ơi Adai mơ̆n ta čang čai ta kơ asar anai, ta tơ ih pih tơlơi hơdip ih lŏn ala, tơlơi črê tơlơi ñu djai hĭ ƀơi lŏn ala anai lah. Bơngăt ta klĕ Ơi Adai, Ơi Adai iâu klĕ yơh, yua dram gơnam kơ. Ka mơ̆ng Ơi Adai lĕ ôm, sang lah kơ dram gơnam Ơi Adai. Ka lĕ Ơi Adai lĕ hiư̆m pă, lŏn lah ơi, anŭn dram gơnam kâo hmâo ôh. Ană mơnuih dram gơnam Ơi Adai. Anŭn dah ta ruai ƀing lŏn ala ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ñu lĕ ta ƀlŏr, sa ñu kơsem lăng. Kơ tơlơi hơdip ră anai. Ta pô dram gơnam Ơi Adai. Ta thâo lĕ ta dram gơnam Ơi Adai, ta khŏm thâo pơ̆ ayŏng adơi. Anăm hmư̆ pô dih hmư̆ pô anai ôh. Yua dah hmư̆ pô dih pô anai lĕ lu ñu mčŭt. Yang sat ñu mčŭt ta pô dih pô anai. Hlơi yang sat anai? Ta ƀuh mơ̆. Anŭn kơ mơi kiăng mơtă kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ană ƀôn sang ta. Anăm hmư̆ arăng pơhiăp lu ôh. Anăm huĭ kơ arăng ñik ñak ôh. Mơnuih ta lĕ ih ƀuh lĕ mơguah lĕ ñu kơjŭ tlam ñu kô̆, tơlơi pơmĭn kơ ñu. Tăp năng kơ lĕ mơguah tlam ñu ta hơdơ̆ mơ̆ đa mơ̆ng mơnit đôč yơh. Yua anŭn arăng lĕ hiư̆m pă ană mơnuih ta ră anai, dram gơnam kăn păt lu tlang mơnuih lu klei. Tơdah ih hmư̆ lui kơ anŏ dŏ anŏ mơnuih lu klei ih ƀu thâo jing sa čô mơnuih ôh. Hiư̆m pă brơi ih thâo krăn ih pô hlơi, ih thâo krăn ih pô jing dram gơnam Ơi Adai. Ih ƀu djơ̆ dram gơnam lŏn ala ôh. Dram gơnam lŏn ala ñu čơpăt klĕ lŏn ala, dram gơnam Ơi Adai ñu čơpăt klĕ pơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ta hơdip lŏn ala anai. Lui wơ̆t arăng pơư sang dŏ, lui arăng hŏk mơak hmâo rơdêh, lui arăng hŏk mơak hmâo kơbao dram gơnam lŏn ala. Ta hŏk mơak bĕ ta hmâo ană ƀiă, ană dăm, ană dra. Čô čĕ anŭn yơh tơlơi yôm. Dram gơnam Ơi Adai yôm. Anŭn yơh tơlơi yôm kơ ta đaŏ. Yôm kơ bruă ngă. Đa lĕ ñu soh bruă ñu wĕ ñu, ñu hlâo tơ ñu djai mơ̆ ñu ai ñu wĕ. Kâo thâo mơ̆ kâo đôč. Hmâo. Ơi Adai ƀu bơni ôh, tơdah ta sa čô mơnuih amĭ, sa čô ama, ƀôdah sa čô amiêt, sa čô khua, sa čô mục sư. Ƀu hmâo kơnung djuai, ƀu hmâo ayŏng adơi hiư̆m pă. Tơpul ih hơdip lŏn ala kar kaĭ mơ̆. Ih pla trŏng, ih kiăng ñu hmâo boh, ih pla hăng, ñu kiăng hmâo boh yơh, kiăng hmâo pơjeh yơh. Ƀu tơdah ih mơnuih mơ̆ kiăng ƀu ih pla hmâo pơjeh, ƀu hmâo boh phŭn trŏng hiư̆m pă, ih ak mơ̆, ih hil, ih puč ñu yơh. Tơlơi hơdip ta kar kaĭ. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, kơmơi tlaih čun yua ayŏng adơi ta lu ñu tơƀuh kơ tơlơi anai. Ruă ruê đa tơ anŭn đa tơ anai samơ̆ abih bang bruă anăm lăng kơ ñu. Tơlơi hơdip. Hlơi ƀing hmâo đức tin. Tơlơi đaŏ hmâo tơlơi kơnang. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă tơlơi đaŏ hmâo tơlơi kơnang. Tơlơi đaŏ ñu thâo krăn ñu mơnuih Ơi Adai. Ƀu djơ̆ mơnuih Ơi Adai ñu thâo krăn ñu lĕ jing dram gơnam Ơi Adai khŏm nao pơ anăp yơh. Anăm lăng iâu gah. Hă anai thŭn anai lĕ mơ̆ng anai, ta mơ̆ng anai, ta lĕ rơnŭk ta anai ta ƀuh laih. Rĭm tơpul mơnuih ñu iâu, yang sat ñu mŭt tơma ñu plư pơtih plư pơ anai. Pă yang sat dŏ. Djơ̆ yang sat dŏ pơ ngŏ čup yŭ. Hmâo yang sat ñu dŏ giăm ih đôč. Kơnơ̆ng tơlơi pơmĭn ih sơ hở đơi sat ñu mŭt tăm ñu điều khiển ih pih yơh. Tơpul ih dŏ ƀơi rơdeh kơnơ̆ng anŭn. Ñu đĭ ƀơi anŭn ñu pơgiăt ih nao yơh. Nao mơ̆ng čroh ih nao, nao mơ̆ng čư̆ ih nao, nao mơ̆ng ia ih nao. Anŭn yang sat anai. Wai ñu dŏ. Ñu mơsĕ angin anŭn mĭt wa, tui ih ƀuh laih, tui ih lăng hră phŭn. Ih ƀuh laih, tơlơi pơhmutu arăng wai. Yang sat lĕ ƀu djơ̆ ñu, ƀu hmâo tơlơi thâo, thâo yang sat ñu iâu hiư̆m pă. Kiăng Yêsu ƀơi đưm dih. Kiăng Ơi Adai, Lucifer. Ñu ngă mơgao anŭn yơh Ơi Adai brơi pah pơtrŭn hĭ ñu. Laih dơ̆ng ñu hil laih, hlâo tơ ñu tlưh laih. Hiư̆m pă, ñu mŭt tơma rĭm plư, rĭm čô kơ ană mơnuih dram gơnam Ơi Adai rŏ lăn anai. Hlơi dram gơnam, jing ta pô dram gơnam kơ Ơi Adai. Kâo tlaih čun tơm anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang Jrai New Free, bơni abih bang. Kơ brơi ih sem lăng kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê. Ruă ruê lu bruă, lu tơlơi lu kual, kơ tơlơi dŏ đing kơ tơlơi anai. Bơni abih bang.